Okay, welcome everybody, מען האלט סימן, אה, נישט אפילו סמך ו', מען האלט סימן סמך ה' סעיף בית. יא? כ'האב פארגעסן, כ'האב געוואלט ענדיגן נעכטן, מ'האט נישט געענדיגט, okay. סעיף בית, קרא קריאת שמע, have to come earlier, מען start more on time next time בעזרת השם יתברך. ברשות ר' אהרן. ק, סעיף ב', זאגט דער הייליגער מחבר, קרא קריאת שמע ונכנס לבית הכנסת, א מענטש האט געליינט קריאת שמע, ער האט שוין געליינט, ער שטייט אויף גענוג פרי פאר סוף זמן קריאת שמע און ער האט שוין געליינט, ער קומט אבער אריין אין בית מדרש און די מנין האלט פאר אינמיטן קריאת שמע, זיי פארגייען יעצט זאגן קריאת שמע, ומצא ציבור שקורין קריאת שמע, צריך לקרות עמהם, האט ער א חיוב צו ליינען צוזאמען מיט זיי קריאת שמע. שלא יראה כאילו אינו רוצה לקבל עול מלכות שמים מחבירו, זאל נישט אויסזען אזוי ווי ער וויל נישט מקבל זיין עול מלכות שמים מיט זיי, ממילא דארף ער מיטזאגן צוזאמען מיט זיי. והוא הדין אם הוא בבית הכנסת, ואומר דברי תחנונים או פסוקים במקום שרשאי לפסוק, אויב איז אין בית מדרש און ער דאווענט, איז א פלאץ ווי ער מעג מפסיק זיין אינמיטן זיין דאווענען, ווי לאמיר זאגן אז אינמיטן פסוקי דזמרה מעג ער מפסיק זיין, עט ער קענען מפסיק זיין צו ליינען קריאת שמע ווען די עולם ליינט קריאת שמע אין בית מדרש. אבל אם הוא עסוק במקום שאינו רשאי לפסוק, לאמיר זאגן ער איז אין א פלאץ, לאמיר זאגן אינמיטן א, מיטן שמע ישראל האלט ער אינמיטן זאגן דארט, ער טאר נישט, אינמיטן שמע ישראל קען נישט זיין, א אנדערע פלאץ ווי ער טאר נישט מפסיק זיין, איז דעמאלטס איז די דין, לאמיר זאגן אינמיטן שמונה עשרה, איז די דין טאר נישט מפסיק זיין, כגון, אה, זאגט ער כגון מברוך שאמר ואילך לא יפסיק, מ'וועט שוין זען צו דאס איז טאקע א גוטע גוטע משל אדער נישט, נישט אזוי פשוט, אבער ער זאגט יעצט, זיין משל איז פון ברוך שאמר ואילך איז לא יפסיק, אלא יאמר התיבה שהוא אומר בשעה שהציבור אומרים פסוק ראשון בניגון הציבור, א פאל ווי ער טאר נישט מפסיק זיין, זאל ער זיך מאכן אזוי ווי ער זאגט, זאג די ווערטער וואס דו האלטסט אינמיטן זאגן, כ'הער נישט? יא. שיהיה נראה כאילו קורא עמהם, עס איז דא וואס לייגן די האנט אויף די אויג אויכעט אזוי, יא? יעצט לאמיר זעהן סעיף ג', כ'הער נישט? יא, אזוי פירט מען זיך, יא. so זאגט די, זאגט די, לאמיר זעהן מחבר ג' אויך, דאס איז א, צו ענדיגן די ענין, און נאכדעם לערנען משנה ברורה. קרא קריאת שמע ונכנס לבית הכנסת. בית מחבר האט געזאגט פריער, א second צוריק, קומסט אריין אין בית מדרש גייסט ליינען, טרעפסט א ציבור וואס ליינט, דארפסטו ליינען מיט זיי, קענסט נישט ליינען, זאג כאטש די ניגון אזוי, שוין. יעצט זאגט ער גייסט אריין, דארפסט נישט זאגן דעם פסוק ראשון, נכנס לבית כנסת ומצא ציבור שקורין קריאת שמע, טוב שיקרא עמהם. איז די תירוץ דא איז אז דא שטייט טוב שיקרא עמהם כל קריאת שמע ויקבל שכר כקורא בתורה. מחיוב ביסטו צו ליינען די ערשטע פסוק ווען דו קומסט אריין אין בית מדרש, אבער ווען דו קומסט אריין אין בית מדרש איז א שיינע זאך צו זאגן די גאנצע קריאת שמע. זאגט די הגה, אבל אינו חייב רק פסוק ראשון כמו שנתבאר, אזוי ווי כ'האב געזאגט פריער אין סעיף ב' אז ס'איז נאר דא א חיוב נאר די ערשטע פסוק און נישט די גאנצע זאך. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ח', קרא קריאת שמע, ער האט שוין געליינט און קומט אריין בית מדרש כל שכן אם לא קרא עדיין, דצריך לקרות את הפסוק הראשון, אבל לא יכוון לצאת בזה מצות עשה דקריאת שמע, האסט זאלסט נישט יוצא זיין מיט דעם, כי מדאין לו תפילין בראשו, וגם יהיה בלא ברכות, כדלעיל בסימן מ ו, משנה ברורה זאגט עס אסאך מאל, אז וואס, אפילו ווען דו דארפסט, לכתחילה דארף מען זיכער מאכן אז מען זאגט עס צוזאמען מיט די ברכות, און ווען דו האסט תפילין בראשו, די ריכטיגע וועג. ונראה לי, אפילו אם היא אצלו קודם ברכת התורה, כיוון שאינו אומר הפסוק לשם לימוד, רק שבזה יזהר שלא יאמר יוצא מפסוק ראשון, אויב האסט נאכנישט געליינט ברכת התורה, זאלסטו דעמאלטס נאר ליינען די ערשטע פסוק. די די דרשי איז אייביג פארנומען דא א גאנצע צייט ווען די לשון לשונות פון די פון די משנה ברורה, אז ס'איז דא אייביג א שטיקל אפאר מאל זאגט ער זאלסט אינזין האבן נישט יוצא זיין, און נו כאילו אסאך מאל זאגט ער די לשון פארקערט זאלסט אינזין האבן אז זאלסט נישט יוצא זיין מיט דעם, כאילו שאלה כאילו דו קומט צו ס'פעלט אויס דווקא כאילו היפך כוונה נישט, אדער דאס אז דו האסט נישט אינזין יוצא זיין איז שוין גענוג. שקורין קריאת שמע, דער עולם ליינט קריאת שמע וידעון שאר דבר שהציבור אומרים, כגון תהלה לדוד, ס'הייסט אשרי, או עלינו. איז קורא עמהם שכן דרך ארץ זאלסט זאגן עלינו מיט זיי. ס'איז סיי עלינו ווייל דאס איז אויך איז מקבל עול מלכות שמים, און סיי קריאת שמע אזוי ווי ס'שטייט דא. דער וואס שטייט דא תהלה לדוד איז למעשה אונז פיר מיר זיך נישט אזוי, אפילו די משנה ברורה ברענגט עס, ערוך השולחן זאגט אז שאין המנהג כן, טוט נישט אזוי און אזוי מיין איך פירט מען אונז, אונז טוען דאס נישט. פסוק ראשון איז געשטאנען דא אזוי, פסוק ראשון איז די חיוב, וגם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ודעת הגר"א בביאורו שצריך לקרות עמהם כל קריאת שמע, די גר"א האלט מ'דארף ליינען גאנץ קריאת שמע צוזאמען מיט די עולם, ס'איז א חיוב, אמנם פסוקי דזמרה נראה שאין להחמיר יותר מפסוק ראשון, זאגט די משנה ברורה אז ביי פסוקי דזמרה וואס איז דא א שאלה פון די צו די מעגסט מפסיק זיין, די האלטסט אינמיטן א האסט א האלטסט אינמיטן דאווענען איז שאלה צו מעגסט מפסיק זיין, איז אויף פסוק ראשון וועל איך דיך לאזן, אבער אויף גאנץ אבער די גאנץ קריאת שמע לאז איך דיך נישט, דבלאו הכי דעת המחבר להחמיר פסוקי דזמרה וכדלקמיה לא יפסיק איז געשטאנען דא אז אויב ער האלט פון ברוך שאמר ביז נאך ישתבח זאל ער נישט מפסיק זיין, ואחרונים כתבו דברכת ברוך שאמר וישתבח פסוקי דזמרה יש להפסיק, כדי לקבל עול מלכות שמים עם הציבור. דאס הייסט זיי פסק'נען נישט אזוי ווי ס'שטייט אין די מחבר, אזוי נעמען אונז אן. אז דאס שטייט אין ברוך שאמר איז not really a good משל פון א פאל ווי פלאץ ווי מ'טאר נישט מפסיק זיין, ווייל די אחרונים נעמען אן מ'מעג יא מפסיק זיין. אבל ברכה של קריאת שמע פון יוצר אור וכהנה בין הפרקים לא יפסיק כלל, אלא יאמר אותן התיבות בניגון כמו שהציבור אומרים קריאת שמע, און איך זעה נישט דא אז ער איז מסביר דא מיט צו מ'זאל לייגן די הענט אויכעט, אבער דאכט זיך כ'האב אמאל געזען אז די עולם אז מ'זאל לייגן די האנט נישט נאר די ניגון, ס'זאל אויסזען ווייל אונז לייגן די האנט זאלסטו אויך ארויסלייגן די האנט אויכעט. זאגט די הייליגע מחבר, ס'איז אזוי, so דא גייט מען רעדן פון וואס הייסט בין הפרקים ווי דו מעגסט מפסיק זיין ווי נישט, and דא גייט מען רעדן פון ווען דו קענסט ענטפערן שלום אדער פרעגן איינעם, קענסט גיין זאגן איינעם שלום עליכם וואס הערט זיך, כאילו זאגן גיין צו יענעם זאגן העלא, אדער ווי ער האט דיך געזאגט שלום עליכם צו דו מעגסט ענטפערן עליכם שלום ווען יא און ווען נישט, איז אפילו קען זיין ס'גייט נישט זיין אזוי נוגע דאס פאר אונז, ווייל למעשה אונז טוען דאס נישט היינט, אבער ס'גייט זיין נוגע אויף די דינים פון ענטפערן קדיש מיט קדושה צוזאמען מיט די עולם ווען you're behind, פאראויס, די אלע מיני זאכן ווען דו קענסט ענטפערן אויף א אנדערע קדיש מיט קדושה, און וויאזוי זאלסט אויסשטעלן אז עס קומט אזוי אויס. זאגט די הייליגע מחבר, בין הפרקים שואל בשלום, דו פרעגסט איינעם בשלום, סא דו זאגסט אים שלום עליכם, אדם איז וועמען? אדם נכבד ומשיב שלום לכל אדם, ענטפערן קענסטו פאר יעדע מענטש, פרעגן, ס'הייסט גיין זאגן שלום עליכם קענסטו זאגן פאר גיין צו א אדם חשוב, ענטפערן קענסטו פאר יעדע מענטש, אז יעדע א מענטש any plain מענטש קומט דיך זאגן שלום עליכם קענסטו ענטפערן עליכם השלום. ובאמצע באמצע אינמיטן א פרק שואל בשלום קענסטו פרעגן נאר מי שהוא ירא ממנו, נאר פון איינעם וואס דו האסט מורא פון אים, כגון אביו, וואלט געדארפט מורא האבן פון א טאטע, או רבו, אדער א רבי, או מי שהוא גדול ממנו בחכמה, איינער וואס איז א גדול בחכמה. הא? זיין רבי? יא, אזוי ווי רבי, יא. מען דארף האבן א רעספעקט פאר אים. מיינט נישט אז דו האסט מורא פון די גבאים גייען דיך ווייס וואס טון. ס'מיינט אז די. ס'דא א עכטע, מ'קען עס, יא מענטשן, כ'מיין א, כ'מיין א נארמאלע מענטש, פילט גייסט לעבן עפעס א גרויסע מענטש, דו פילסט עפעס א, עפעס א זאך דא. מי שגדול ממנו בחכמה, כל שכן מלך או אנס. א קעניג אדער א אנס איז א tough guy. אז אין אנדערע ווערטער דארפסט מורא האבן פון אים, דאס איז טאקע פיזיש מורא האבן פון אים. ומשיב שלום, קענסט ענטפערן שלום ווען? אינמיטן א פרק, לכל אדם נכבד. אינמיטן א פרק קען מען שוין נאר ענטפערן פאר א חשוב'ע מענטש. ס'איז בין הפרקים פאר יעדע מענטש, און אינמיטן א פרק נאר פאר א אדם חשוב. אפילו באמצע א פסוק, און אפילו אינמיטן א פסוק קענסטו ענטפערן חוץ מפסוק שמע ישראל, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד שלא יפסיק בהם כלל. אם לא מפני שירא, שמא יהרגנו ממש האסט מורא מ'וועט דיך הרג'ענען. so let's start כאטש one piece. אדער two pieces. בין הפרקים, וואס שטייט בין הפרקים? בין הפרקים קענסטו פרעגן בשלום. דווקא כשפוגע זה מזה ממילא, דווקא ביסט אנגעקומען צו יענעם מענטש, און דו פרעגסט אים אזא שאלה. אבל במשכים לפתחו, דו גייסט צו אים, דו גייסט, you gonna knock on his door, אבער ס'מוז נישט זיין דווקא knock on his door, ס'גייט, ער ווייסט אז ער איז אין א אנדערע פלאץ אין בית מדרש, דו. דו גייסט אריבער צו זיין פלאץ אין בית מדרש כדי צו פרעגן וואס הערט זיך וואס טוט זיך. או לילך בבית הכנסת ממקום הקבוע לו למקום חברו ליתן לו שלום, ואפילו לאביו ורבו אסור. א מענטש ווייסט זיין טאטע איז געקומען אין בית מדרש, טארסט נישט גיין צו אים זאגן שלום. ואפילו קודם שהתחיל ברוך שאמר, כיוון שהיא קודם תפילה. ווייל דו גייסט זאגן תפילות, אז דא רעדט מען אז ביסט אנגעקומען צו אים, די גאנצע שאלה דא רעדט מען, you bumped into him, אבער צו גיין צו אים איז א פראבלעם ווייל ס'איז פארן דאווענען, איז דא א פראבלעם אז מ'טאר נישט גיין פארן דאווענען, בלי מגדים, שוין, מאך שאלה זה, בקיצור, אז וואס איז דא א פראבלעם פון כבוד שמים אז דו גייסט טון דיינע hello goodbyes פאר דיינע חברה, פאר דיינע מענטשן, פאר דעם אייבערשטן. שואל בשלום, אפילו בלשון אשכנז, דווקא ב, אפילו ב any לשון, אפילו ענגליש, ודווקא בפנים חדשות שואל ומשיב, דווקא א נייע מענטש, אם לא ישאל, יבוא לידי שנאה. אז דו קענסט אים נישט, דו ווייסט נישט ווער דאס איז, אז דו וועסט אים נישט זאגן שלום וועט ווערן עפעס א שנאה. בספר חינוך, גם כן כתוב דמי שלא ראינו שיקפיד על חברו. דאס אז מען זעט אז איינער איז נישט מקפיד על חברו כלל, איז לא יספיק אפילו בין הפרקים. דו ווייסט ער איז א easy going guy, ער האט נישט קיין טענות אויף קיין מענטשן, איז אפילו בין הפרקים זאלסט נישט פרעגן. על כן, פירן מיר גיין כהיום שאינו נוהגין לשאול בשלום בבית כנסת בעת התפילה, אונז פירן מיר זיך נישט אז מען פרעגט תפילה, איז חלילה לשאול, זאלסט נישט פרעגן, או להשיב אפילו בדברי תורה, לא בין הפרקים ולא פסוקי דזמרה. אם הפסיק בקריאת שמע אפילו במקום שאין רשאי להפסיק ולא ישוגד על לגמור את כולו, כמה חוזר רק לאותו פסוק. יש שם לאותו תיבה, okay, we'll go over the last שטיקל again. א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.